In tenuta rossoblu Vittorio Fagnet, San Matteo, 6, Daniele Marchesan, 7, 17, Mattia Salamon, Rashid della sezione Aia di Imola. Sei in mezzo, prova! Andiamo a marcare adesso! Vai, ragazzo! Oh! Arbitro incapace. Ci manca, ci manca! Tuto in verticalizazione.